Къилетан комаьрша дийнахь волчу Дала вайна белла мел, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан салам-маршалла, саваб Мухьаммад пайхамарна бала, Мухьаммад пайхамарна каро. Хьусайн-Хьаьжас къабалдеш, Дастанас къабалдечу устазан каро, къа долчунна хьалхарчу Деле де, Делан дуьхьа Хьусайн-Хьаьжина балан-кх вай. Иштта Хьусайн-Хьаьжа царна балча воккха вер Деле юкъа вассина чуьртан кашу ахӀлана балан-кх вай. Аса вадинчу Далле, устаза, элчане лаара кхачара хилар массо а ма Делан дуьхьа мел балан-кх вай. ДӀакхачийтар къинхетам, комаьрша йолчу Деле де, дӀабалан, дӀабекъан, дӀабаржон Делан элчан вешан устазе ломе балан-кх вай. И Хьусайн бусурбан нанас, бусурбан дена мине волуш, Дела цхьаъ веш, дин бакъдеш, элча бакъдеш, устазаш, овлияаш къабалбеш, вон ца деш, дика хӀума деш, карахь долчу рицкъаца, комаьршо, маттаца, маржо, тешаме волуш, и дика стаг хилар Делан дуьхьа тешалла даккха вай. Дахана даьхкина веш шайна Делан дуьхьа къинтӀера довлан-кх вай. Алхьамдулиллахи раббил Ӏаламин. Ла илаха илла хӀува субхьанака инни кунту мин, Ӏаламаш кхачалла тӀе, тхега дӀа ца валуш, дехтен дисделла, маттаца габахлой, матте вотта. Ах, дӀакхайкхойна мел Хьусайн-Хьаьжи, ловхьане дӀакхача, цуьнан тафсир чу мел дӀаяьлла. Цунна дика де хьо ведна, хьайна ведна, я дика цунна сина кхача, Ӏиллине бахча Хьусайна ца кхача. Дера Хьусайна къинхетам бе, йорсамина хьаша ве, хьайна гарга дала. Цул хьалха цуьнан дайшкана, хӀусамнана, ахирте ахӀлуна къинхетам бе. Ӏаламаш кхабар кхоьхьуш дӀадерлуш волу Дела Хьусайн варан валчарна цуьнга яьллачу гӀалаташна, хьайн паразашна, элчан суннаташна, устаза везаш, шен нанан, ден, хӀусамнанан, дезалан, дохалан, лорхун, юьртан хьакъаш гечде Хьусайн. Ӏаламаш кхачалла Дела Хьусайн вехам баккхинчу бусурбана йинчу Ӏамалх, Ӏибадатах, къирах, тега аццал дика хачийна къабалла. Шайшна юкъа воссина юьртан кашу ахӀлу ваша хаанаш дахуш, царна гаргахь Хьусайн-Хьаьжа юьхькъайча ватта юкъа воссинчу юьртан кашу ахӀлуна къинхетам бе. Ӏаламаш кхабуш волу Дела тахана ву кхана хьакъ бакъдолуш ахирте ахӀло царна тӀедахана Дела тхох къинхетам бе. Ӏаламаш кхабуш волу и Деле вехам даккхина тхин нанах дан хӀийрах тхох, тхан ламазах, Ӏамалх къинхетам бе. Ӏаламаш кхабуш волу дуьнен чу дахаш тхона бакълен ницкъало. Алхьамдулиллах, алхьамдулиллахи раббил Ӏаламин. Аллахумма салли Ӏала. Аллахумма агӀфир лаху вархьамху. Аллахумма салли Ӏала Мухьаммад. Фатихьат. Бисмиллах.